Oke teman-teman, selamat datang di channel Dunia Anak. Hari ini kita akan merakit hewan-hewan nih teman-teman. Wah, lihat ya. Di sini sudah banyak hewan-hewan nih. Ada hewan sapi, ada hewan unta, dan ada si sapi mo, dan ada si kuda teman-teman. Wah, mantul nih. Ayo teman-teman. Sekarang hewan-hewannya langsung kita rakit ya. Kita pasang kaki dan kita pasang kepalanya nih. Wah, lihat teman-teman. Yang ini si kuda ronggeng. Ayo kita pasang kakinya ya. Wah, ini kendor teman-teman, nggak cocok nih. Wah, ini sepertinya kaki bagian depan ya. Oke teman-teman, wah mantul. Nah, ini kaki bagian belakang teman-teman. Oke, lihat teman-teman, si kuda ronggeng sudah kita pasang ya, kaki dan kepalanya. Oke, kita kumpulkan. Sekarang kita akan merakit si sapi selanjutnya nih. Wah, lihat teman-teman, ada si sapi belang. Wah, mantul. Ayo langsung saja teman-teman kita rakit ya. Wah, lihat, yang ini si sapi mo teman-teman, sapi belang. Ayo kita pasang kepalanya nih. Buat teman-teman jangan lupa ya buat like dan subscribe. Oke teman-teman, lihat nih, si sapi mo kepalanya sudah terpasang teman-teman. Wah, keren sekali ya. Oke, langsung kita kumpulkan teman-teman. Wih, mantul. Nah, sekarang kita akan merakit hewan selanjutnya teman-teman. Wah, di sini ada si unta nih. Wah, ayo kita rakit ya teman-teman. Si unta Arabnya kita pasang ya kakinya ya. Ayo. Oke, ayo selanjutnya kita rakit ya teman-teman. Ada hewan si unta ya. Wah, kita pasang kakinya nih teman-teman. Wah, kendor teman-teman, nggak cocok nih. Wah, kita cari yang cocok ya. Wadidaw, ini juga nggak cocok teman-teman, kendor. Wah, oke teman-teman, ini baru cocok nih. Wah, sekarang kaki depannya ya kita pasang. Wah, ini bukan pasangannya teman-teman. Kita coba yang ini nih. Wah, mantul, cocok. Sekarang kaki sebelah kanannya teman-teman. Wah, ini kendor teman-teman, nggak cocok. Kita pasang di depan ya. Oke, ini kaki yang terakhir. Wah, lihat teman-teman, keren sekali ya. Wah, mantul. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Sekarang kita akan merakit sapi yang warna merah dan putih teman-teman. Ayo langsung kita pasang nih kakinya. Wah, ini nggak cocok teman-teman. Wah, ini juga kendor nih, nggak cocok ya. Wah, kita cari yang pas teman-teman. Oke, ini baru cocok teman-teman. Wah, mantul. Sekarang kaki bagian depannya ya kita pasang. Wah, ini kendor teman-teman. Wah, ini juga tidak pas ya. Kita coba yang ini nih. Wah, ini baru cocok. Wah, mantul. Sekarang kaki sebelah kanannya ya kita pasang. Wah, ini kendor teman-teman. Kita coba pasang di bagian depan ya. Oke, mantul. Ini kaki yang terakhir nih. Wadidaw, lihat teman-teman, sapi warna merah putih sudah terpasang nih semuanya. Wah, lihat ya, semuanya sudah beres teman-teman, sudah terpasang dengan sempurna ya. Ada si sapi warna merah, ada si unta, ada si kuda, dan ada si sapi mo. Oke
Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya ya.